funciones de varias variables, regla de la cadena. Continuemos con la regla de la cadena para derivadas parciales. Sea W igual a f de xy, donde f es una función diferenciable de x y de y. Si x es una función que depende de s y de t y y es otra función que depende de s y de t, tales que las derivadas parciales de primer orden existen, entonces las derivadas parciales de w con respecto a s y con respecto a t existen y están dadas por la siguiente igualdad. Una manera de recordar esta igualdad es asociándolo a el diagrama de árbol, en donde w depende de x y de y, x depende de s y de t, y depende de s y de t. Y recordemos que relacionamos a w con x con la derivada parcial de w con respecto a x y a w con y con la derivada parcial de w con respecto a y. De manera similar a x y a s, la relacionamos con la derivada parcial de x con respecto a s y a x y a t con la derivada parcial de x con respecto a t, mientras que a y y a s con la derivada parcial de y con respecto a s y a y y a t con la derivada parcial de y con respecto a t. Para describir la primera igualdad, vamos a seguir el siguiente camino. Sería la derivada de w con respecto a s, sería esta derivada multiplicada por esta derivada más esta derivada multiplicada por esta derivada parcial, y es esta expresión que tenemos aquí, mientras que la derivada parcial de w con respecto a t va a seguir este camino, y este camino sería esta derivada por esta derivada más esta derivada parcial por esta derivada parcial, y es lo que tenemos aquí. Por ejemplo, vamos a considerar z igual al logaritmo de 3x más 2y, x igual a s por el seno de t y y igual a t por el coseno de s. Entonces, tenemos que z depende de x y de y, mientras que x depende de s y de t, y y también depende de s y de t. Y la derivada parcial de z con respecto a s y la derivada parcial de z con respecto a t obedecen el siguiente diagrama. Sería la derivada parcial de z con respecto a s, sería este por este, que es lo que aparece aquí, más esta por esta, que es la que aparece aquí, y es lo que tenemos de igual manera con respecto a la derivada de z con respecto a t. Entonces, la derivada de z con respecto a x es 1 sobre 3x más 2y por la derivada interna, que es 3. La derivada de z con respecto a y es 1 sobre 3x más 2y por la derivada interna, que es 2. Mientras que la derivada parcial de x con respecto a s es seno de t, porque el seno de t sería una constante, y la derivada de s con respecto a s es 1, y la derivada de x con respecto a t sería s por el coseno de t. Ahora, la derivada de y con respecto a t sería el coseno de s, mientras que la derivada de y con respecto a s sería menos t seno de s. Al sustituir en las respectivas igualdades, tendríamos esta expresión. De manera similar, la derivada de z con respecto a t tendría la siguiente expresión. Otro ejemplo es considerar z como la tangente inversa de y sobre x
más la tangente de x por y, y vamos a hallar la derivada de z con respecto a x y la derivada de z con respecto a y. Vamos a considerar z como una función que depende de u y de b, de tal manera que u es la tangente inversa de y sobre x, mientras que b de xy va a ser la tangente de x por y. Así obtendríamos el siguiente diagrama. Z depende de u depende de y y de x, pero z también depende de b y a su vez b depende de x y de y. Por lo tanto, nos quedaría la derivada de z con respecto a x sería igual a la derivada de z con respecto a u por la derivada de u con respecto a x más la derivada de z con respecto a b por la derivada de b con respecto a x. ¿Ok? Estamos siguiendo este camino. Ahora, la derivada de z con respecto a y sería la derivada de u con respecto a la derivada de z con respecto a u por la derivada de u con respecto a y, y así la derivada de z con respecto a b por la derivada de b con respecto a y. Y luego lo que hacemos es sustituir. Ahora, sustituyendo la derivada de z con respecto a u, sabemos que es 1 sobre 2 raíz de u más b. Y la derivada de u con respecto a x sería, la derivada de la tangente inversa sería 1 sobre 1 más esta expresión al cuadrado por la derivada interna con respecto a x. Sale el y y la derivada de 1 sobre x sería menos 1 sobre x cuadrado. Más la derivada de z con respecto a b, que es 1 sobre 2 por la raíz de 1 más b por la derivada interna, que es 1, por la derivada de b, esta vez con respecto a x, que sería la secante cuadrada de x por y por la derivada interna de x por y con respecto a x, que es y. Similar para la derivada. Bueno, aquí lo que estamos haciendo es tratando de llevarlo a su mínima expresión. Y quedaría de esta forma. Hallen ustedes la derivada de z con respecto a y. Ahora, si nosotros tenemos una función g que depende de x, y, ¿ok? La idea va a ser, lo que vamos a trabajar ahora es cómo aplicar la regla de la cadena a una función g de x, y que se puede expresar como un f de w, donde x es un u de xy, b es un b de xy y w es una función que depende de x. O sea, lo que queremos hacer es aplicar la regla de la cadena para funciones de 3 variables. ¿Ok? Una función de 3 variables donde cada una de ellas dependen de x y de y. El árbol que tenemos sería este. Z que depende de u, de b y de w, y a su vez u que depende de x y y, b que depende de x y y w que depende de x y de y. Bueno, la idea sería, si yo estoy llamando a g, bueno, la derivada parcial de g o la derivada de z con respecto a x sería la derivada de z con respecto a u por la derivada de u con respecto a x, es lo que está aquí, más la derivada de z con respecto a b por la derivada de b con respecto a x, es lo que tenemos aquí, más la derivada de z con respecto a w por la derivada de w con respecto a x. O sea, estamos siguiendo los caminos que están por arriba. ¿Ok? Ahora, la derivada de z con respecto a y sería la derivada de z con respecto a u por la derivada de u con respecto a y más la derivada de z con respecto a b por la derivada de b con respecto a y más la derivada de z
con respecto a W por la derivada de W con respecto a Y. Por ejemplo, vamos a considerar W igual a 4x cuadrado más 4y cuadrado más z cuadrado, donde x es rho por el seno de phi por el coseno de tita. Y es igual a rho por el seno de phi por el seno de tita. Y z es igual a rho por el coseno de phi. Vamos a ver más adelante que esto está relacionado con un cambio en coordenadas cilíndricas. Nos mandan a hallar W, la derivada parcial de W con respecto a rho, con respecto a phi y con respecto a tita. Fíjense que W depende de X, de Y y de Z, pero a su vez X depende de rho, phi y tita. O sea que es más general que lo enunciado anteriormente. Entonces, ¿cómo quedaría nuestro arco? W depende de X, de Y y de Z, pero X depende de rho, de phi y de tita, al igual que Y y al igual que Z. Entonces, ¿cómo quedaría la fórmula? La derivada parcial de W, por ejemplo, con respecto a rho, sería esta. Aquí esta es la otra forma de expresar la derivada parcial de X con respecto a rho, la derivada parcial de X con respecto a phi, la derivada parcial de X con respecto a tita, y lo mismo para las otras funciones. Bien, entonces seguimos el camino, sería este por este, más este por este, más este por este. Y eso es lo que aparece aquí. ¿Ok? Entonces, buscamos la derivada de rho con respecto de W con respecto a X, sería 8X. La derivada de W con respecto a Y sería 8Y. Y la derivada de W con respecto a Z sería 2Z. Ahora, ¿quién sería la derivada de X con respecto a rho? Sería seno de phi por coseno de tita. ¿Quién sería la derivada de Y, la derivada parcial de Y con respecto a rho? Sería seno de phi por seno de tita. ¿Y quién sería la derivada parcial de W con respecto a Z? Sería de W con respecto a Z sería 2Z. Ahora, ¿quién sería la derivada de Z con respecto a rho? Sería coseno de phi. Y eso es lo que aparece acá. Ahora, vamos a buscar la derivada con respecto a phi. Entonces, el camino que seguimos es el que está en medio. La derivada parcial de W con respecto a X por esta derivada parcial, más la derivada de W con respecto a Y por esta derivada parcial, más la derivada de W con respecto a Z por esta derivada parcial. Entonces, ahora vamos a derivar con respecto a phi. Entonces, esto queda igual porque es derivada parcial de W con respecto a X, con respecto a Y, con respecto a Z. Ahora, con respecto a phi, entonces quedaría este constante, y la derivada del seno de phi es el coseno de phi. ¿Ok? Eso sería coseno de phi multiplicado por rho y por el coseno de tita. Ahora, la derivada parcial de Y con respecto a phi, la derivada del seno es el coseno. Entonces quedaría rho coseno de phi por seno de tita. Y ahora, la derivada parcial de Z con respecto a phi sería la derivada del coseno es menos el seno. Sería menos seno de phi por rho. Sustituimos. ¿Ok? En cada caso. Y nos queda la siguiente igualdad. Ahora, la derivada parcial de W, ahora con respecto a tita, seguimos entonces este camino, ¿ok? El último. Y nos quedaría esta forma. Pero aquí hay que tener cuidado
la derivada parcial de x con respecto a tita. ¿Cómo quedaría? La derivada del seno es el coseno. O sea que quedaría rho seno de phi coseno de tita. La derivada de z con respecto, esta es la derivada parcial de y con respecto a tita. La derivada parcial de x con respecto a tita, la derivada del coseno es menos el seno. Se quedaría rho seno de tita, seno de phi, seno de tita negativo. Aquí sería rho seno de phi coseno de tita. Pero aquí la derivada de z con respecto a tita es 0, porque esto es una constante con respecto a tita. ¿Ok? Entonces esa es la razón por la que al final solo tenemos 2 sumando, porque el último se anula. ¿Ok?